Olobor dano hetu lobe ologon, olok poddopottoi jolobindu nirlipto bonnon. Saridige bibisa bonno tribop, ontore hoile jahat giya nadinob. Lober dua. Lob hi? Tar dristi olode pawa. Te pene pei hintu lobe tripti nai. Tahole bejal, pele bejal, no pele bangi puribo. Hitte no pelung. Te siyotte tar monane tare iye guribo. Mane iya birokto guribo monane. Te birokto, te siyen do osanti iye thebo. Lobote olode hi? Matsojjo bidurito gorana, sattabadita bidurito gorana, ekkan sorolotare poson gorana, monor santo bhab sristi oi olobo harone. Dan oyede olobo subject. Jeddur dan gojje seddur lobo tar tiyag. To olobo. Te sette Buddho rajbarite guri sonnasi oye, rajyo singhason tiyag, bek lobo tiyag gojje siyen te. Lob to tiyag guri no parlun. Na, mui raja om, mui dhoni om, mui bole edikke edikke enjoy guri din hadem. Hintu jane na mrittur je hobole puribo, jonmo jora bedi mrittur hobole puribo, tar sini hona, tar hona nei. Sudu debode te enjoy and enjoy siyan monot ragenei target lobore suritatto guribo. Hintu lobore joto suritatto gorok na keno, lobe manjore santi no de, tar lokkon siyan. Te sudu chawa, chawa, chawa. Hintu peleo tripti nai. Chawa pele santustita nai. Hintu lober olobo, olobo hi hoide, jemon nahi hi hoide iya, olobo lokkon hi? Olobo olode hi? Jemon dhuri je jinissan te sai, je jinissan sai, siyanotte eto gurutto no dibo. Gurutto hi? Peleo pelung, no peleo nei. Siyan babibo. Olobor dano hetu lobe ologon, olok poddopottoi jolobindu nirlipto bonnon. Obhidhormot bekka agede hi? De hi hoide, olobote dan gorede. Hi lobe ologon, to lobotte eto mot hatte siyan lob, kriponota siyan lob, matsojjo siyan lob. Tar mane hi hoide, tar mul uddesho nijore attombori guri odhikaror moddhe nijore malik gorana. Nijore malik guri te siyen aram bot guribo bili mone gore. Hintu siyenot je otiptikor je shokti, tare suriye no ragebo. Ecche Americare, America rajoloi tusto noi Donald Trump. Aro Venezuela lage, lage aro Greenland, lage aro tar hi hoide Iran, tel somriddho dejchani hari lona. Tripti nai, lober santi nai. Sot eja hi hotta, julum, piron, hoirani, thokbaj, mittha, nana kichu obobad sristi oi sittun. Te sette ami seide je ogyanan sabodar, te uju te ojana guri dibo de tar ham. Andar, jemon ondhokare te tar ham lugei tona. Ondhokar sob kichuge lukai. Bele bekka andar oide, no degongor hissu. Tar mane lugei rageye. Sob kichu ta tamasa bade ragebo de. Te show gotto noi. Asol ruppan show no gore, siyan oyede moho. Te tahole progga hintu asol jinissan show guribo. Ei ye jonmo, ei jora, ei bedi, ei mrittu, ei pap, ei bipod, ei okusol. Te se mane show guribo te, te gopon gotto noi. Prokasito gore. Te sette proggar kaj olode sotto mittyake mane nokbaj gorana. Sotto mittyake, sotto reality anore ja jemni ta temni tarare janei dena. Proggar kaj. Moho hintu gopon gore. Onittoge nitto, nitto degebo. Dugore suk suk hoi dibo. Onattare atta atta janei dibo. Te bul, bul guri lugei toi. Sotto ar lugei toi. Sotto gopon hote dei na progga. Hintu sottoke gopon gore obidya. Ei sette manje sottore gopon jedin ta guri no paribo. Jemon, modtanot je pap age, duri ekjone mod hai, no sare. Siyen ha pore, lage, siyen no hele te thei no pare. Siyen mane moho, gopon rageye sottogan. Jedin te bujibo mod pap, norok, duk, bipod, tar pore jibon dahan guribo. Te se hi hoide okusol matra barei dibo. More ondokare nejebo. Ondokarot te aro gobir tolat dubebogoi. Je sen bujibo se Brahman bidrito obo, sen hoide bidya. Bidya jan utponno oi, na, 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 no solibo, ekdom no solibo. Ei jara jara ekke duri agedi mot heyon, agedi mottune ekke hitte no hai, sekke tattun obidyan dagi sotto ar no degai. Te ekke ekka ekka gyan oye, je poriman gyan oye se poriman deger. O, nobo, nobo, siyan pap. Porane maiboro hoda noi, jehetu pap siyan. Te sanye guri tara mottan icche. Te onek somoy pran hottagari hotta gojjon. Jedi buji no hodaro, iyan do bul ham. Jedin ta mane bul ham sigar guribo jedin, te ar sindi jei no paribo ar. Karon tui jodi jade jade pottan no sinocche oi, jo monanot tui mone hotte oi, omuk jagat loi pottan. Jokhon hijeni hoi dibak, jokhon lokkon dan dole dale sebo, iyan noi parapang hotte pottan. Do oni iyan obode no obo parapangor. Ekko jodi hoi dede oi, a hudu jor, omuk jagat, oi siyan do se pottan noi. Tale huan, oi dibo, den side dise. Ekko hi hoide bot gaj age, bot gaj denedi guri jebe. Ekkan bole hi hoide iya, ei ton baj jaga lak pebe. Ekka denedi guri jej siyottun. Te ajol pottan, uju pottan suk pebe. O, thik age sale. Te sekke te ui bul pottan ar akorson no guribo ar. Ma, siyan di jedung obo ekka olun. Ado mui no, hi hoide, thiginian arilungun. O, iyen bele ajol pottan, te iyen monojog dibo te. Tar sede jade jade, o, thik age, iyen no pottan. Te tar sondeho no tebo ar. Thik se babotte. Buddho dhormo sunona o se babotte, ajol pottan janilo na. Muge mot kha sindi bul bhat, o, bola sindi ete jar. Sindi gele hobal puribo, siyen oi je hobal puribo. Bele banghedi pir, banghedi pir. Jodi sunede oi, obossoi bul pottan thik obo. No sunede oi, dur indi obode na hotte. To hoda bicches no gorongor. Na, indi pottan duo degong, indi gom obode. Jo, hade hintu duo degor. Jokhon hoddur jeyot, sekke do obosta harap. Ei je ekka somoy jiyegoi. Piribar abor nei ar bel dubelloi. Te mane siyot pirede hub kothin. Ebong sombhob-o noi. Backward nei, sudu forwarding, ondokar, jediye kannakati, artonad, krondon, bilap, tar pore hi, hi hoide iya, apsos, oniha, tar pore udbigno, tension sristi obo sekke, sondeho, sob somoi tare utkontha udbegor moddho di advance o guribo. Hintu sondeho tar santi nei. Borabor sondeho jager, iyen bul thigina dicchong. Indi bag, undi baluk, buno baluk, modomotto hadi, lak polloi, degolloi, undi bisodor sorbo, jokko bhut pret, saide saide agon, uma modo jibon ses. Ado piribar nei ar. Jemon boiddo somossoi bek guribar nei ar. Je pottanodi jiyot se pottanot iya, sorma baluk beradon, ikke ja bol, bek gor. Undi jebe. Ei setto hoide hi? Ei hi hoide iya, jemon, ei se hi hoide iya, jon, se somosto ei oposokti ani jokhon tara gherao guribo, tahole iya, tar mane mon chitto bo emon obo, te sekke osohay oi jebogoi. Mon pran osohay. Keno osohay? Iya, hi hoide, nirosonsarasi sidodito, nirosonsarasi sidodito, hingsro jontu somaginno tulo obiroto. Hingsro jontu jon girile sero huladi je obosta oi. Te hi hoide, ei songsar siyeni bek hingsro jontu jemne gom no guribek, uju mane hotta, udor sat, dongso lila guribek, siyen monot jaibo. Ei nirosonsarasi sidodito, hingsro jontu somaginno tulo obiroto. Te sei buddhiman bekti te bhabibode, hingsro jontu, sero huladi Mui indi ete em, indi no obo dim daba. Iyot tale botta age. Ei saridige bibisabonno tribhab, ontore hoile jahat gyan adinob. Te sekke ontorot jon senottun no obo, jaguluk tar mane lagibo de ai. Jonmo ekkan jaguluk, jora jaguluk, bedi jaguluk, mrittu jaguluk. Jemon bosor bosor agon debo. Aiya, probojje ona, tale no parim. Di mokko pala pore, nadin pudin, puji. Te se hoj degatte ai. Hintu hoj degene hi obo? Tar di somoy gone ejer. Somoy gone ejer. Te sekke honna sebo nadin pudin puji. Ekko Srabostit, Srabostit ekko bor dhoni. Dhoni bekti Buddho somoy hale. Bor dhoni, omo jat, omo jat jene je bebsa guribo, mane bor company bebsa gorede ai. Sodo sodo se ekkere goru gari, gora gari. Te mal ninei bejon doi, koror koror tenga lab guri piron. Te sedokke guri te ekkan jagat hi hoide, se nodi pani bari jeyegoi, pare no parelloi. Te babette mane, iya, ida bachchang bachchami, ida hemanta gimmisu. Te babette borsa bodo pare no parongor. Ei mane, ei iyot hakkon iyot undi jem, sittun biji bajar, omuk somuk jem, grismo ritu, hemonto ritut omo ja jem. Te bosonto ritut omo jat, mane bebsa salemboi. Te baber, te eto horor tenga lab guri era bek guri. Buddho bole pinde salanot jar, jade jade, te iya, Anandore Buddho bole ekka ismide ajilo. Ha, hi jogot, mohomoy jogot, manuj boje na, hi je harbar. Te Buddho sen iya mone mone babette ai. Te Anando hoide, "Accha, Bhogoban, tui hitte ismide, ismide guri ajili, siyan do mui buji no parlung, tor hi degoi?" Hoide Anando sa, oi hoide iya, iye hoide bang saidedi gajor tolat, iye sodo sodo, iye hoide sogot ninei ek dhoni manuj ijeb gorer, omuk somuk, grismo ritu omo jat them, hemonto ritu, ba bosonto ritu edikke guri. Te je babine babine te samne future-an baber, hintu tar ek saptar moddhe muribo. Tar ayu ek saptar bidire je mane iyar ar thei no paribo ar. Te life-an arebo. Hintu tar aja borsa, ritu theke ritu, somoy kal hudu jebo, baber, te hintu no jane, ek saptar moddhe mrittu obo te siyan. Ei hoide boga manuj, ogyan occhonno manuj, hi mohomoy manuj, hisui boje na. Te Anando, te ek page jeinei jei, se dhoni bore bole nok guri logoi. Hoide omuk, bole mahajon bole, hi hoide rich man, tui iyen hon babor, tor ei prosonge arekkan babana dorkar. Tara thik muribe sen no hoi. Te hotte tor ekka punyo gorana dorkar. Porolokko babicche, mole aro jonmo age siye, hi hi ham goror. Ba judi hodat muri jacche oi, porolokke gom, gom hissu obatte tor shokti age. Te bele siyan do mui ejo hobor no pangor. Te hobor jari pem. He, hobor pebe. Jot tor silogun thebo, tyag gun, dano gun, lobo tyag gun thebo, hingse tyag gun thebo, ba tor progga thebo, onittoan babibi, duniyanot je suk nei babibi, atta nei, te siyan babibi, sekke tor shokti utponno obo. Oi ni? Tale oi. Kolyan Mitro sei Anando Buddho hodan ingide bujei dilogoi. Ei je manuccho, hi hode manuj hi babon? Babon, babon de hi? Ekkan ekkan hoj dege atka poron. Je se daittoan hodin palebe? Hodin se daitto palebe? Ekko Buddho mane judi dotto gele sagori bebsa riji guri soler. Tar jibonan kibabe otibahito guribo? Ekkan niyom age. Odit kalot Buddhogon Bharatborsho area dai, Jambudibot. Tara hi hoide Bangladesh-ano sei area-t pore. Te Sekke dinot Buddho dhormo biborton obar sathe sathe nana hissu hi hoide poribesh bodole. Te sekke sastro lega agede, Buddho gune babi de jibonanore ser bhag gorana hodagan. Sen Buddhor ingit ai, ser bhag guri sulibe. Life-an ek bhag olode brahmacharya, satro jibonore hoi. Mane bidya lab somoy halore hoide. Hi hoide iya, hi hoide, ordek jibonor pasapasi jai. Ekka satro jibon, ekko judi manuj ekko uccho sikkha sikkito ole 20-30 bojor lage. Te sekke te ekkana poripokko hiju sastro gyan lab oi. Tar pore iye hi hoide married life-an olode hi hoide siyo besi ole 25-30 bojor otibahito gorana. Te siyot tui kena kada hi gurile, tui siyot mane hudu porjonto hi advance ole garhosto jibonot. Se 30 bojor, undi 30 bojor gelo, indi 30 bojor, 60 bojor gelo goi. Ebare tor ham hi? Tor soy sompotti ja jujjoi, boji, nadin budin. Tele to daitto tare de obol. Obosor neja. Obosor neja sade banprosto. Mor hono daitto nei ar. Ini boji nadin pudinor daitto, tara jar daitto tara bujibek, tara ham tara guribek. Sini mor babibar somoy nei. Tara hoda besi babile mo haman baj jebo. Te tara aro tele mele mor indi mor bakko thebo. Tara bakko da, tara jemon aro ekko hoide, dhori onagarik dhormopal. Jekke mane onagarik olloi, ma babottun bidai magilo. Ma babe honde, "Put, tui do bego Sri Lanka ai, onagarik dhormopalo hoda." Te hoide, "Tui bego dangor bo, tui judi sonnasi occhode oi ba griho tyagi occhode oi, griho tyagi dayok dayika ai, dayok onde ai sigun." Oi mane tara ban dhormo habbo jibon guri, jibon guri, hintu probojje oi no paron hoito. Onekkan paramir obab. Te tara siyen olode onagarik. Onagarik mane hono ghor tar ekkan home nei, homeless, homeless one. Te tar hi hoide ghor iyot uot tar nirdharito nei. Dhormo procharotte te indi indi guribo. Buddho dhormoan obhijan guribo, prochar guribo, globalizing guribo, siyan jaga podikke guri lamonde ai. Te jedi dhormopale hoide, oile Christian motobadi elo. To he Christian motobadi elo, te enjang guri se onagarik olo. America jade, jahajedi America jade jade oi Dharmapada Buddho dhormo grontho ugure te Bible lo thoye, ekkere Bible potto Buddho dhormo mane study gorer. Te Bible lo oi iye hoide Dharmapada ugure thoye. Te jedi lungi lai saide jene je Bible lo pada pada. Aha, mane Bible lo pristani tos nos oi jiyegoi. Te mone hoi bale iyen hitte olo? O, mui do Buddho dhormo ugure Christian dhormoan, hi hoide, sthapon gocchong. Bible lo Buddho dhormo grontho ugure thoyong. Bar sojjo guri no pare. Bible-e bar sojjo guri no pare, tos nos oi jiyegoi. Siyen buji pa jai, Bible separate guri felei de. To, o, ajol dhormo do Buddhism mane na. Iyen do buja gelo. Te mane Buddhist, puro Buddho dhormoan onno dhormo bad dinei di, mane Buddho oinei oi, onagarik oyede ai. Te bidai maibettei ma bo do ecche. Te ma appune honde, "Tui bego dangor bo, o gurobo hona palebo?" Te jedi se hodan hune hoi. Te ma appune olode, "Accha, daitto age. Manujor samajik niyome daitto age, gurobo sebar lai." Te jodio siyan manje hon, hintu adhyatmik dristibhongi siyan no oi. Iya, mui jodi muri jang, te begun hona sebo? Siyan ekkan tara condition no obo. Te mui baji thana thana sem, te muri gele mui baji, murimbe hono guarantee age, bajimbe hono guarantee age, murimbe siyan guarantee age, muri jem. tude tumruk. No baji besan guarantee nai. Muri besan guarantee age, prottek muri besan guarantee age. Hintu guarantee card nei, bajibo de siyen, hodin bajibo. Tahole te sekke hi obo ama beyunor, guro beyunor hi obo? Tai ubaje muribe, na obohelito obak, naki taror ekkan hormo age. Tara hormo phole jar jiddur obar obo, siyen mui side hoileyo no obo, side no hoileyo no obo. Tarayo hono magana manuj noi ejon. Taror ekkan shokti age. Siyen tara kormo onusare tara solibak. Ta mada ere holode. Tara kormo onusare tara solibak, tarar ekkan otite bibhag age, siyanore poriborton guri dibatte mor hi khomota. Te siyan hone oi, ta ma babe hissu hono allak. Te ude onagarik sonnasi, onagarik iya oye. Onagarik one dhormo prochar gore, Japan jai, indi undi jai, dej bidejot jai. Te sikke guri ham gotte gotte Bharodot ecche, Bharodot ede Buddho Goyan withdraw gotte, Mohantogunottun withdraw gotte onek hosto peye. Te Niranjana nodittun, te mane iya sastrot lega age Buddho Goya bot gaccho hudu durot Niranjanattun, siyan mabi mabai. Te sidu jagagan select, iya, sinakto guribatte obhijan gorer. Te saide ekko muro, se mabode olode ekko ibe hi muro. Majari dhoronor ekko porbot. Te iyot to tol jagat emba ekko porbot. Thana do ekkan hidikke mane iye lage. Iyot hi ekkan bedikkrom dhormi hiju mone hor. Te murubo ugure uttegoi, saide ekkan luo hotta. Te luo hotta dig out gurilo. Dig out gotte gotte mondiro baire. Odaroi, ibe do amar sei din halor, iye hoide, iya, Ashoke baneye jiye sei Buddho Goya temple. Te se bottoman ikke se temple-lo discover oinei oi. Ibe ekkene hi hoide biswo manuchchune pujo gorondoi. Te siyot muiyo ekkan Bono Bihar dari dibatte mor porikolpona elo hinei Bono Bihar ekkan dari dong. Te ekkene siyot sorbostorer Bouddho jati sudu Chakma noi, nana jati jeinei jei siyot tirtho sthan bhromon gurinei guri nirobe obosthan guribatte ekkan sujog oye. Siyan olode mor bektigoto chinte chetonar ekkan phol. Sedokke se hamani mor anondo lage. Ekkan je haman guribo, jug jug dhuri siyan hi hoide jonosomaje bhog guribo, generation for generation se upobhog guribek. Se nirapod dhormo chetonai, dhormo alochonai jibon hadebak. Tirtho jatri jirinei bol borebak. Te siyot hi hoide nana dhormo hoda, dan dhormo, dhormo sunibek, dan dhormo guribek. Te sorgo mokko hetu lab guribek. Siyan olode monor ekkan anondo. Te siyani ham oi gorede ham. Hi hoide manuj to samoyik life. Iyan do je hono muhutte muri jei pare. Te sitte hi hoide golap phul bole sugiye gele gondo tubu thage, manuj moriye gele sriti tubu thage. Manuj to sritigan thaide, jibonan do sot. Jemon Visakha mojje tar sritigan no more, Buddho nirban geleo tar sritigan no more, Bonobhante geleo tar sritigan no more. Sei mane sate sriti bijorito mor activities. Te sini do ekkani sriti oi jalloi, oitihasik sriti. Hintu amar agedi, Bonobhanter agedi, sanye hono hiju Changma jadottun guri jeyon, sanye sriti, akorsoniyo sriti nei. Te sette Bonobhante amol theke suru oye sei sriti surokka guribatte. Te muiyo je home and abroad dhormo prochar gurinei duty palon gorongor. Iyen bektigoto gorbo noi, iyen mor duty paloner ekkan, mor ekkan agroho, siyeni palon guri jagotte muiyo. Te ei je hi hoide, mohotte lobh se hodagan, lobh manjore hi gore? Asto prokar lobh age. Sini poredi somoy pele bujei dim. Te somoy no hulai. Asto prokar lobh, dui prokar hingsa, dui prokar, iye hoide moho, ei 12 bo hoide okusol chitto. Ei 12 bo okusol chitto. Iye hoide, ei 12 bo okusol chitto jodi manje jodi monot thonde oi, tahole nire jade baddo. Tui je lobo sittole moroj, dej sittole moroj, moho sittole morojje oi, tahole jibon bifol obogoi. Satai sugoti lokkon noi, hingse sugoti lokkon noi, ogyanota sugoti lokkon noi. Tai sette hi hoide, olobo daneditu lobe ologon, poddo potte jolobindu nilipto bonnon. Tai sette olobo olode poddo pottrot jemon nahi jol bindubo mix noi, poddo potro loi mix noi, judiyo panit thai. Iya, poddo padagan. Thik sanye somajottene hote lubottun nijore rokka gore. Se luppo eto mije hoda, barabari, tokbaj, muk subok no gore. Ei senore hoide olobo, danor hetu, dane anondo pai. Te hi hoide, siyot ekkan anondo subject nihito. Sei dan punyo amottun oi manujor lobor hi hoide durbolota sristi oi. Te lob sekke strong lobban humi jebo dan harone. Ei je harone je haman gurinei guri tomar lobban durbol obo, je haman gurinei mane hingsa durbol obo, je haman gurinei ogyan durbol obo, se haman goro, se hamane Buddhism. Buddhism hi? Jemon sil palana, hingsan bidurito gorana, dan gorana, lobban bidurito gorana, sadhona gorana, mane ogyanan, iya, hi hoide, porityag gorana. Te sanye guri tinen jinijon, iya, homota sudo oi, jemon ogyanan homota sudo oye, lobban, hingsan homota sudo oye, tahole sekke hi ebo? Olob, odes, omoho sristi obo. Sekke omohor nam ede bidya, tar pore omohor nam bidya, tar pore olobor nam tyag, jar nam dan, tar pore ohingsar niyom olode sil, ohingsa jar mane te haror hono dukko oi, emon kayik, basonik, manosik chinta chetonattun mukto oi, te sekke jar nam moitri oi, se moitri chetonai thebo, tahole tar sotgoti ette baddo. Sotgoti mane te abban gore, sotgoti ta idu ene lungegi, te sekke te iyo loge pore loge kritopunno jon, ubhoy loge te oi amodito mon. Bisuddho degiye nijo kormo otisoy, bisuddho degiye nijo kormo otisoy, amodito hoy re soda promodito hoy, o amodito hoy re soda promodito hoy.